Awkey çemo xuşaynî datîzay mi, qesbay mi to rî veşaynî datîzay mi. Dayzay mi şono pîrono datîzay mi, mir ono yew kul bey mirono datîzay mi. Temaşekerdoxê delalî, Xono Kerwon, ekîba Xono Kerwon hewna kewto rayîron. Ma inkê verê xo ta da Çêrmûgi, toy hunermendî ma, senetkarî ma, aşiqî ma, şarî ê di Çêrmûgî ma dawetê Çêrmûgî kerdî, seba ke huner û marîfetê xwu û bonderkerdişî dawul û zurna ma bidî temaşekerdişî. Ma seba hîn kewt rayîr, hamê heta Çêrmûg ra. Rayîr di ma ser ma raştî yew çem homey, çemî Sînegî. Dormerey welatî ma di vewr û gelek ma vacî serd û feqet hukmî baraj ra û qay etê Çêrmûgi di vewr çin a, feqet hewa û şima ra aseno, çemî Sînegî xuşena û çem kelebîya û ena çend qalî êdî şarî Pîronî, deyîra Pîronî zî, Pîrona Gêlî, ya îz kewt mi vîr, ma ewta şima ra va. Kerem ke ma verê xo ta dî Çêrmûg, ma venî hunermend û senetkarî ma yê şarî weyray, aşiqî ma, gedonê xo senê bonderê dawul û zurna kenî, ma pîya temaşe bikerî. Heta yew varon vareno, heta yew zî ma raştî yew dostê xo omey, ma wazenî tira derheqtî na çem çay çî, tay çî tira pers bikî. Merheba, nomey to? Merheba, namê mi Mîxtat o. Ma ona erebar vîyertîn, ma raştî şima omey. Evet, şima Eno çem hewa. Özellikle şima xeyr amê. Şima rind kardo amê tiya. Belê. No şelale Sînag o. Her zaman yanî xuşeno. La amayîşî, amnanî, zimistanê ci tim eynî yo, yanî xuşeno. Milet yena gezmak tiya. Efendime söyleyeyim, yanî milet bol memnun a tiyay desti. Ha, şar yenî wextî wesarî amnan bi, yenê tiya îstîrehetê xo. Yenê piknik kenê, misafirî tiya, yanî bol memnun ê tiyay ra. Etya inkey ma gama verî va. Dormerey welatî ma pêro inke vewr o. Etya Çêrmûgi de etya vewr çin a, çirî? Tiya, hukmê baraj o gelo? Verdê çend serro vey yanî, 20 serr vey vewr varayên. Ama nê faydê ci barajî di teney virazîyay. Hem faydê barajan o, hem jî tabî ki çi başta Cenabê Allah yo. Heta nika yanî vewr çinê bî, esmer çend serrî yo vewra nêvarina tiya cadê ma de. Yanî wina Allah'a şükür o ravêreno. Etya ismar senê bi, hewl varon vara, şima memnun î eno varon ra, yağır ra? Ey, tabî ki vewri bereket o. Yağır jî, yanî çiyê Cenabê Allah yo, bereket o. Her çişî beno se berekettir. Ma memnun îme. Allah rê çok şükür kem ma. Evet. Ma vonî berxudar bi. Allah razî bi. Ma ke verê xo ta denî Çêrmûg, Allah şima ra razî bo. Şima xeyr ame. Allahu Teala şima qeza belaya ra sitar kiro. Tay cay ra temaşekerdoxê delalî, vengê xuşîna êdî çem ra nêzono, vengê mi evon qey baş yeno şima. Zaf welatî ma, ma nêresên yin. Yanî ma dawet kenî feqet ma ki înşallah nizdî ra ku şêrî welaton di yin, welatî ma vajî Bîngol, welatî Elazığ, ay cayon ez ma ki bigeyrî. Feqet ma waştî ki eyro etya ra veng bidi şima, de kerem ki temaşe kî. Eno zimistonî vewr zaf a. O cinawir, yanî verg, qulda xwu ra nişino vecîyo. Çi karê şima esto, şima çi gêrenî? Ma qehwe ra bixmiş bîm. Qehwe duman o. Hena temîz hewa o. Tim û tim yenim tîya ma. Îşte tîjî bîse daha weş o. Ama ewro yaxir o. Eke zî qaydekî çî vonî, von romantîk o yanî. He, romantîk o. Ewro daha weş o yanî. Ewro daha weş o. Ewta ma kinarey çem de Sînag dî. He. O jew şelale weş etî esto. Tabî. Ewta zî yew sek yew tesîs û çina wa yanî, verê senê awa bi ewta? Ya verê jew tesîs akerd, îşte tuturmuş nêke, nêşa çî bikire. Yanî semedê pîknîk yew ca viraştibi? Viraşt, nêşa çî bikire. Ama terk ke. A yalnız ma tîya be, yenim tîya, îşte rojo pazaran tîjî bîse. Şima yenî? Milet daha bol yena. Weş o tîya yanî. Eno embaz ma kom, ti zî bê mi het. Ti kerem ke xo bid şinasnayîş. Namey mi Yasîn. Ha. Biraw Yasîn, şima pîya yew gruba embazan, şima amey etîya pîknîkê xo virazenî. Feqet varon vareno. Taban yo, tîya ca esto. Yanî zirarê ci çin yo yanî, îster wa yaxir bivaro, îster vewr bivaro. Yanî ferq nêkeno. Vewr bivaro se ma zere adirê xo wekem. Nêvirazo, wina teber de uğraş bem yanî. Hewa keno zimiston ewta endo weş o. Evono wesar û amnan daha weş o. Wesar û amnan daha weş o. Amnan mesela tîya komple pêro erebey benê pir. Yanî milet bol a yanî. Bol yena tîya. Eno çem şono kora, şono Firat, kora şono? Tîya ra şino Atatürk Barajı göleti. Yanî göl de Atatürk Barajı. Yanî Firat, eynî Firat ra yeno mesela Firat, normal Karakaya Barajı ra yena tîya. Uca ra na göleta yanî Çermik de ma ya cêr, göleta Atatürk Barajı. Şima çi xo de ardo? Goşt ardo, çi ardo? Nê, ma kerî girotê. Ma va adir bikim. Izgara bikim. Ha, izgara virazê. Na jî çay a. Ena mesînê şima zî weş, yanî şima kor erînayê rind? La no tîya çin yo, no baqir o. Yanî ma bol ca wina. Yanî çi esto, yanî normal saç falan esto, no wina baqir çin o. No jo embazî wexta hediye kerd mi rê yanî. Tim o ereba pey de. Eno pirdê şima zî pirdêko tarîxî yo? No verîn o, verîn o yanî, Qereqaya wexta no kinara aswa çinê bî, tîya Qereqaya ra tîya ra şî. No badê Qereqaya barajî viraşt. Tabî no ray tîya da teng bî, no o kinara ray viraşt, o kinara jo koprî viraşt, uca ra da şinê. Yanî tîya pek kullanmış nêkeren. Îşte dewicî mewicî pîknîk mîknîk tîya şina Sînag. Şima zimiston seyd şonî, seyd? Seyd şimi. Zimistan şimi. Yanî tîya, gerçi tîya falan fazla taba çin o, Şankuşî yanî Karanê Şankuşî ya daha çi esto. Yanî Ama zaranc mekişî ha. La zarancî wextê ci de. Çi wext zamanê ci ame se wexta. Ti kerem ke bê mi het, zaranc. Sunî gubre esta, sunî gubre. He. Ey çekenê, ey zarancî şinê, ey wenê, mirenê. Allah Allah. He. Yanî zaranc seyda nêqedîyeno. Yanî qetlîam nîyo la no? No, mesela xelî, xele karanê ya xele. Ha. Ey gubrî çî kenê, ey şinê, ey wenê, mirenê. Ha. Ha, taba nêmendo yanî ya. Xora halîle zimistonî seyd ra nîyo von. Yanî ay gubreyê ki ma vajî, fenî gubre. Îlaç. Ay ra zaranc qedîyayî. Ay ra çîmî qedîyeno xora. Ha. Neyse, baş o, ma şima, ma vurî berxudar bi. Allah razî bo, sağ ol, teşekkür ederim. Înşallah wextê ma bibîn, ma şima reyra roniştîn werdîn, feqet ma şêrî. Ama şima meşirê, jû çaya ma bişimê, şima daha rayîrê ma dûr o, ma ama rayonî. Na çay şima nêşenê bibînê yanî. Na çay nêşenê. Na çaya yabonî ya. Na çaya yabonî, adirî ya yanî. Çînî ya, adirî ya. Baş o, pekî. Berxudar, ma çaya şima ez borî.